Ngapo sepinyo nih kampung ini? Lah, aku tebak ado yang dak beres. Dak aman lagi tempat ini. Aku harus siaga.